Ce Drumshanbo a été triple distillé, comme beaucoup de whisky irlandais. Donc la distillerie l'appelle un single pot still, une appellation qu'on voit pas souvent, je pense qu'ils ont même un petit peu inventé. Ce n'est pas un single malt parce qu'il contient de l'orge qui est non maltée, ainsi que de l'avoine. Donc on a un beau mix de céréales, qui devrait être vraiment intéressant. Comme la plupart des whiskies irlandais, il est distillé 3 fois. Au niveau du vieillissement, sur ce Drumshanbo, on est vraiment sur un vieillissement assez classique, en fût ex-sherry et ex-bourbon. Et donc on va faire ces deux vieillissements et assembler les deux différents types de vieillissement pour créer ce produit. C'est vraiment une approche assez classique parce qu'on va pas choisir de faire que du ex-sherry ou que du ex-bourbon et rassembler le meilleur des deux mondes avec un bel assemblage. Je dirais qu'au premier nez, on a de la vanille. Du toffee. Toffee, c'est du spéculoos, c'est quelque chose qu'on retrouve assez souvent dans le whisky, que je mentionne pas souvent parce que c'est pas un goût qui m'est très familier, mais toffee, c'est quand même assez classique dans la dégustation du whisky. On a un bel équilibre puisqu'on trouve aussi de la poire, de l'abricot. En fait, on a un beau bouquet, on a une belle complexité. C'est vraiment un whisky bien équilibré avec plein de choses. Mais encore une fois, sans caractéristiques prépondérantes. Mais l'équilibre entre le fruit et la vanille. En bouche, on retrouve vraiment la finesse des whiskies triple distillés, je pense, parce que c'est bien moins fort et bien moins agressif que ce qu'on pourrait s'attendre. On retrouve de la vanille, du caramel, de la prune également, un très léger côté chêne, mais qui est vraiment subtil. On est vraiment sur un équilibre irlandais assez classique avec un superbe équilibre tout en finesse. Sur le deuxième nez, pas de surprise. On retrouve le côté spéculoos. Peut-être qu'on trouve plus de spéculoos sur le deuxième nez, vanille, abricot. La longueur est assez équilibrée. Pas beaucoup d'amertume qui nous pousserait vers un long final. Très légère en note boisée, de la prune, de l'abricot. On retrouve en fait aussi l'utilisation des barriques sherry et bourbon. On a un bel équilibre entre les deux. Ce Drumshanbo, comme je pense à la plupart des whiskies irlandais, c'est un whisky qui peut convenir à tout le monde parce que ce sont des whiskies vraiment fins, qui sont faciles à boire. Celui-ci n'est pas une exception et avec des équilibres vraiment recherchés. Donc on va trouver moins d'originalité que dans certains whiskies écossais. Le whisky irlandais, c'est un petit peu, certes parfois à contre-courant parce que ce qu'on cherche aujourd'hui c'est plutôt l'originalité, les caractéristiques spéciales, mais c'est quand même vraiment bien et ça me fait plaisir aussi de retourner sur des whiskies bien faits, très fins, avec que du cœur de chauffe à la suite des distillations. Et c'est ce qu'on retrouve dans ce whisky irlandais, donc un whisky simplement agréable. Je pense qu'il peut convenir vraiment à toutes les audiences, tous les amateurs de whisky et pas, et qui peut également servir comme un bon point d'entrée d'un whisky qualitatif qui va montrer un petit peu toutes les palettes qu'on peut retrouver dans le whisky, dans un seul whisky, pour quelqu'un qui n'a jamais bu de whisky ou qui veut le découvrir en commençant par un whisky de qualité.